Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday, salam parhorasan ma amang inang, di bagasan Minggu bolon sadari on. Tangiang nami tongtong ma Tuhanta na mamasumasu daging nang tondimuna. Selamat beribadah amang inang. Bagi yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi kondisi kehidupan, sakit penyakit, bencana, duka cita, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, tangiang nami tongtong ma Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Angka dongan na hinaholongan, di Minggu bolon sadari on, di Minggu Jubilate, tatangihon ma hata ni Tuhanta mamangkulingi hita, Hesekiel 34 ayat 11 sahat ro di ayat 16. Ai songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, apala Ahu sandiri usouso sogot di birubirungku, jala luluanku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguanna, di ari uju di tongatonga ni birubiruna angka na mampari ibana. Suang songon i Ahu mangalului birubirungku sogot, jala paluaonku nasida sian saluhut inganan parserahan nasida i, uju di ari ombun dohot haholomon marimpotimpot. Jala Ahu manogihon nasida ruar sian angka bangso dohot papunguhon nasida sian angka luat, asa huboan nasida mulak tu tano nasida i, laos Ahu marmahan nasida di atas ni angka dolok Israel, di bagasan angka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tano on. Di jampalan apala na lomak Ahu marmahan nasida, jala di atas dolok angka na timbo di Israel parudaman nasida. Disi ma mangulon nasida di parudaman na denggan, jala jampalan apala na lomak jampalanna di atas ni angka dolok ni Israel. Ahu sandiri ma marmahan birubirungku, jala Ahu paulon nasida, ninna Tuhan Jahowa. Luluanku ma na mago i jala mulak boanonku na tardempar i, jala lilitanku do na mabugang i, jala pargogoanku do na marsahit i. Alai anggo na mohmoh i dohot na gogo i, siaphononku do. Ahu sandiri tahe marmahansa marhitehite uhum. I do hata ni Tuhanta. Huria na pinarhamaol ni Debata, angka dongan na hinaholongan, Hesekiel 34 ayat 11 sahat ro di 16 adalah bagian dari janji Tuhan untuk bangsa Israel yang terbuang, yang mana janji itu ialah tentang gembala yang baik yang akan menggembalakan umatnya. Tangkas nangkining tabege tapaihutihut, Ahu sandiri marmahan nasida, ninna Tuhan Jahowa. Angka dongan amang inang, sungkunsungkun na mansai arga jala na mansai ringkot tatimbangi, tapahusorhusor, taranap di partingkian sinuaeng on, hombar tu turpuk on. Apa dan bagaimana hari berkabut dan hari kegelapan dulu dan kini? Ai tangkas didok nangkining amang inang, disi di ayat 12. Uju di ari ombun dohot haholomon marimpotimpot. Dalam bahasa Indonesia dikatakan hari berkabut dan hari kegelapan. Di masa ni bangso i, hari berkabut dan hari kegelapan adalah di mana mereka hancur lebur. Sebagai umat Tuhan, mereka terbuang, mereka ditawan, mereka dihukum. Tangis dan pilu adalah bagian dari hidup mereka saat itu. Lalu, sebagaimana tadi kami katakan, di masa kini, bagaimanakah hari berkabut dan hari kegelapan. Amang inang, karena kecanggihan teknologi kita saat ini, bisa juga dikatakan bahwa ya, halulamon, ya, fenomena-fenomena sosial kita saat ini adalah bagian dari hari berkabut dan hari kegelapan. Sipata molo pinarrohahon so adong be samban. Manang mandosdos nama sude ate angka amang inang. Di media sosial kita saat ini mempertontonkan hal-hal yang pada dasarnya kita lihat itu bukanlah hal yang patut untuk dipertontonkan. Ya. Berlomba-lomba untuk membuat konten hanya demi cuan, na ninna i, tanpa memikirkan etika, moral, adat yang layak dan yang tidak layak. Lullam sude, baik dari segi sosial, moral, etika, bahkan secara, ya, iman juga, amang inang. Jadi, saya hira na so boi be berengon dia do na patut dohot na so patut, na tama dohot na so tama. Inilah keadaan kita saat ini. Yang kalau dipikir-pikir juga ini termasuk, ya, hari berkabut dan hari kegelapan. Nga ma holom maripot-ipot be sude, ndang boi be tabereng dia do na patut dohot na so patut i. Amang inang, pergaulan yang bebas, yang adik ninna i, yang beracun, ya. Pergaulan yang bebas karena tidak ada lagi yang berani melarang atau mengingatkan atau menegur karena takut tersinggung dan jadi sakit hati, kan begitu. Dan juga, amang inang, banjir, bencana alam, dan lain sebagainya. Itulah beberapa hal yang bisa kami katakan sebagai hari berkabut dan hari kegelapan di masa kita saat ini. Nah, di situasi yang seperti itulah, amang inang, firman ini bersuara dulu dan juga kini bagi kita. Nuaeng marsaringar ma hata ni Tuhanta mamangkulingi hita. Angka dongan na hinaholongan, tangkas do didok disi, ai songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Ya, ini perlu kita garis bawahi, Bapak Ibu Saudara-saudara. Di situasi kehidupan kita saat ini, demikianlah firman Tuhan, beginilah firman Tuhan. Nah, mamungka sian i, dipataridahon ma angka dia do hata ni Tuhan i. Nah, amang inang, borhat sian i ma hita muse, ringkot ma tapahusorhusor. Pertanyaan na mansai arga, na ingkon taalusi di bagasan rohanta, dihaporseai ho do i? Ai songon on do hata ni Tuhan Jahowa ninna. Pertanyaannya, apakah engkau percaya, yakin dengan firman itu? Apakah engkau masih mengamini firman itu? Dihaporseai ho do hata na di epistel, di Pangungkapon i? Amang inang, di Pangungkapon i ate, dipataridahon tu hita songon dia do ari sogot di na rap hita dohot Tuhan i. Apakah kita yang hidup di masa sekarang ini, yang penuh dengan samar-samar semua, masih mengimani ketika dikatakan, "Beginilah firman Tuhan"? Kecanggihan teknologi, artificial intelligence, akses berita yang mudah kita dapatkan. Di tengah-tengah situasi seperti itu, apakah kita masih percaya ketika dikatakan, "Dengarkanlah firman Tuhan"? Dan apakah engkau percaya, yakin akan keseluruhan firman ini, Hesekiel 34 ayat 11 sampai 16, dan Pangungkapon 7 ayat 9 sahat tu 17? Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, asa molo dihaporseai ho do Jahowa parmahan na denggan, jala diloas ho Jesus marmahani ngolum, antusanmu ma turpuk jamita on, di na didok disi, jampalan na lomak, lilitanku ma na mabugang, pargogoonku na marsahit, jala apusan ni Debata ma nasa iluilu. Hal pertama, kita harus meyakini, mengimani ketika dikatakan, "Inilah firman Tuhan." Maka walaupun banyak tantangan, situasi, pergumulan, problema kehidupan kita hadapi, maka firman Tuhanlah yang memberikan pengharapan, penguatan, dan juga menguatkan iman kita, yang memberikan penghiburan bagi kita. Tung pe ragam angka sahit diae ho, tung pe godang masalah ekonomi keluarga taadopi, tongtong ma hita margogo. Ai nunga tahaporseai, dung didok, dipatongon tu jampalan na lomak, dililiti ma bugangta, dipargogoi hita uju marsahit, jala dihapusi Debata nasa iluilu, didongani hita di ganup angka sitaonon i. Antong, amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sekali lagi, mari kita katakan seperti yang di epistel pangungkapon i. Dung marsoara angka surusuruan i, dung i didok ma, "Amen," ninna rupani. Maka aminkan segala firman Tuhan yang kau dengarkan, biar kita memperoleh penghiburan, kekuatan, kesembuhan, dan lain sebagainya. Toho ma antong na nidok ni turpuk i, Jahowa siparmahan ahu, ndang hurang manang aha. Tuhan memberkati, amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ias so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.